Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kay atichaw p'unchaypi apamusaykichis kay t'uqpa Aullagas nisqata, imarayku paykuna wicharichimunku askha mosoq videos kanalninman, chaymanta chikllaritan uj videonkunan apamuni qhawarikunanchispaq. Chantapis noqa mañayman runa masisniyta kay suyu Boliviamanta qhelqarikumuchunku tukuy yachasqankuta kay t'uqpa Aullagas nisqamanta, hinallatataj imatachus qhawasun, imatachus uyarisun chaymanta, chayman hina pichus tinkonqa kay videowan yachanqa imamantachus kay video. Hinallatataj niyman pichus kay chaskikamunman niyman, pichus chaskikamunku kay kanalman, pichus chaskis apachimuwanku. Chaykunaspa sutinta watasaj kay caja comentariospaj paykuna qhawarimunankupaj. Kunan rimaris Castilla gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes les traigo al grupo Aullagas. Ellos han subido bastantes vídeos a su canal, de las cuales uno vamos a ver y escuchar. También al mismo tiempo pedir a todos mis hermanos bolivianos, aquellos norte potosinos, porque esta canción, según lo que vemos, ya saben de qué se trata, pero hay mucha gente que no sabe de qué se trata. Es por eso que pido que comenten todo lo que sepan, tanto de Aullagas, de lo que vamos a ver, así iremos aprendiendo y compartiendo lo que tenemos en Bolivia, lo que es la cultura boliviana, tanto en música, danzas, costumbres y todas esas cosas van enseñando los artistas en los vídeos. Así también tengo que dar la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Voy a anclar sus nombres en la caja de comentarios para que vuelvan a saludarme y yo también saludarles o comenten, así vamos a seguir interactuando. Así también pueden mandarme mensajes, todos los que desean, siempre dentro del respeto. La canción que vamos a escuchar de Aullagas es Puño de Piedra, Rumimaki, se diría en quechua. Después dice Jocota, Jocota es la barca. Letra y música Wilson Aguirre. Vamos a escuchar y ver, y como siempre lo que yo sienta, piense con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kayta kita. Imatachus yachankichis chayman hina qhelqarimunchis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay. Ritmo 5. Bolivia manta. Desde Bolivia. Desde el pueblo del encuentro hasta el país del Perú, al pueblo de los luchadores. Con mi baile de abarca, se dice jocota también, o de sandalia. Para ti, majo hermano. Ñañay también se dice a una hermana. Ñaña significa hermana o hermano, o huaugue, como se dice hermano en quechua también. Parece que esta canción lo han hecho para Majo. Majo es un luchador de Bolivia, del departamento de Potosí. Quizás Majo es de Pocoata, de Macha, no sé exactamente de qué lugar de Norte Potosí, pero lleva las costumbres de Potosí por todo el lugar donde él haya ido a pelear. Eso es lo que voy entendiendo con el vídeo. Puños de piedra Rumimaki. Qankuna llaqtamasi yachankichis hasta noqamanta, kay Maju riqsinkichis ichapis qankuna, mana noqa riqsinichu qhawarini ari videosninta, imaynatachus pay maqanakun, sumaqta saqman runata chaypi urmachin, Kunan qhawarinallapuni chayman hina imatachus nimunqanku. Puños de piedra te llaman. Que decía, es una canción dedicada a una persona que se lo merece porque él, pienso yo, según lo que veo, va a participar en lugares donde quizás forman un campeonato, no lo sé, pero lo importante va que van compartiendo las costumbres, tanto Perú y Bolivia, según el vídeo, según la canción que va diciendo. Espero que ustedes comenten más qué saben de Maju, qué saben de Aullagas, de este grupo Aullagas. Todo eso en la caja de comentarios, así la gente va a ir también interactuando. Aquí no estamos diciendo quién es el mejor, quién es el peor. Aquí estamos diciendo de compartir costumbres, de respeto. Hay normas y reglas en cualquier campeonato donde ellos quizás participan. Yo no sé ni puedo decir con certeza, pero lo importante es conocer nuestras costumbres. Noqa nini llaqtamas qankuna qhawarishankichis imaynatachus maqanakunku saqmakunku runas. Chantapis nini imaynatachus kay Aullagas kay runapaq ruwan imayna ichapis sumaq Bolivia sutinta ñawpaqman apasan chayraykus paypaq ruwanku kay takiyta. Chanta nini paykuna ichapis maqanakunku ari pichus chayta chay hatun raymita ruwanku paykuna chay maqanakunankupaq yachanku imaynatachus ruwananku tiyan chayta. Mana noqa niymanchu chay hina ruwakun mana yachanichu. No, imatachus noqa niyman qhawarina, imatachus llaqtanchispi tiyan, llaqtankupi tiyan, chayman hina wawqi hinas ñawpaqman rina. Imarayku mana noqa nishanichu Bolivia atipan Perúman o Perú atipan Bolivia, mana, mana maqanakunapaqchu kay riqsinakunapaq, kunan uyarina. Norte potosino, el que es el boliviano. Chay, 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 saqmanqa sina. Watimanta, watimanta. Qochi, qochi. Ya está. Yoqallu urmanki, sí. Saqman, saqmanqa. Ya, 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 ya. Wawqinas chay, kusa pacha. Lo que digo, mira, mira, va a dar un puñete. Miren, miren, otra vez, se alista, se prepara, ¿no? Así. Ahí. Con razón le dicen puños de piedra. ¡Fuerza con Cota! También comentar que antes no simplemente se peleaban con puño limpio. Tenían hechos de oveja, de la oveja, pero un poco áspero, como los guantes de box, que se ponía ahí en la mano y con eso, eso sí que raspaba la cara. Hoy en día no sé si lo utilizan, no lo sé, es lo que yo me acuerdo de cuando era pequeña, cuando yo veía en Macha las peleas. Ustedes ya me dirán en sus anécdotas si han ido a Macha. Noqa nini llaqtamas yuyarikuni imaynatachus unay kay Machapi maqanakuq kanku runas, kay oveja lanaman ruwasqa kaq guantes hina imaynatachus kunan kay pachapi runas maqanakunku box ninku, chay guantesniyuq kanku. Unay chayta churakuq kanku, pero khiskapis kanman karqan, sumaq saqmaritawan uyataqa phatachik noqa niyman. Chayta yuyarini, ichapis kunan pacha mana chayta churakunkuchu, imarayku wajinaña, kunan uyarinallapuniya. Ya está. Saqmañan. Watimanta. Ay, hayt'an, hayt'an, saqman, hasta hayt'an, ya, chaypi manaña atinkichu urmanña nin, Según vemos que hay normas y reglas, en cuanto se cae ya paran, eso es importante. Chay, chay, Guatemala, 80, 80. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Saqman, Guatemala, Saqman. Ay, carajo. Perdone, se me sale, la emoción. Cuánta gente. Yo no sabía que había este tipo de peleas, ¿eh? Ya, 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 ya. Ha caído. Madre mía. Ajinata. Así. Sipasitay. Ajinata, sí, mi hermosa mujer. Sipas es joven. Takanaku. Por ejemplo, las mujeres en quechua cuando se pelean con sus maridos, y manos gato jariquiles, ¿qué te ha hecho tu marido? Le dicen, ¿no? Magarpaon, takarpaon, maki, maki, umaypi, es como si me ha golpeado con su mano en mi cabeza. Por eso es takanakui. Y maganakui es que han peleado. Es la diferencia. A ver, vamos a seguir viendo. Qankunapas qhawarichis, imaynatachus maqanakusanku. Qankuna yachankichis noqaman astawan. Qhawarina. Ya, ya, ya. Takanakupi, tinkupi, Perú, Bolivia, Suyupi. Cuando nos encontremos en el pueblo, dice, ¿no? De los luchadores, Perú, Bolivia, Suyupi, entre Bolivia y Perú. Suyu es como decir el país. Perú, Bolivia, Suyupi. En el encuentro de la lucha entre Perú y Bolivia. Nuestra cultura es buena. Somos paisanos, parientes. Llaqtamasis kanchispuni, eso que somos paisanos, somos iguales, ¿no? Hakuripunachis. Vámonos, dice Hakuripunachis, vámonos. Le dice Hakuripuna, Sipasitay, Warmisitay, vámonos, mi hermosa mujer, por ti peleo, dice, ¿no? Unas retay, mi amor. Uy, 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 uy. Ya, ya ha caído 2 veces. Urmarpaña iskaykutitaña. Jayt'an, ya, manaña, manaña, ni. Bueno, así hemos terminado de ver esta gran composición para Maju, Puños de Piedra, una bonita canción. Espero que les hayan gustado, espero que sepan más que yo, comenten todo lo que sepan. Así vamos a ir aprendiendo de nuestras culturas, de nuestras tradiciones, de nuestra danza, folclore, y también ir aprendiendo las variantes del quechua. Así nos vamos a conocer, empatizar, porque si no vamos a pelear, pero a mal, no para bien. Como siempre voy a dejar el link del canal de Aullagas para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a todos los artistas que ustedes han sugerido, porque saben ustedes que he estado fuera del canal más de 2 meses y no está haciendo acciones, así que hay cantidad de vídeos nuevos por subir y también hay nuevas sugerencias que iré subiendo poco a poco. Lo importante es seguir descubriendo la música y todo lo que nos enseñan los artistas. Noqanini llaqtamasis kay saqesaq kay k'aytuta hina kay t'uqpa Aullagas canalninmanta qankuna rinaykichispaq, chaskikamunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichismi, chayman hina yanapasun, imaynatachus yanapanchis tukuy takiy runas qankuna mañamunkichis chaykunata. Chantapis noqa qhawarisanis canalesninta, tukuy kay takiy runaspata, Imarayku videos, mosoj videos tiyan apamunaypaj qhawarinanchispaj, chayman hina yanapasun. Imarayku iskay killa mana llank'arqanichu kay YouTubepi, noqa mamaypaj mamaypajman rirqani kay Bolivia suyuman, chayman chayraykus mana apamurqaykichischu mosoj videos. Kunan kaykamalla kachun llaqta masis, allin pachi waj videopi tinkusun.